So rydyn ni yma yn eich tŷ hyfryd. Gallech chi esbonio, mae'n dod o'r 70au, dwi? Yndi, dechrau 70au, wnaethon ni dechrau wneud ydy. Mi gymerodd o ryw 4 blynedd neu 5 i orffan. A chi wedi cynllunio'r tŷ? Ia, fi gyda help, ynddi. Oedd na boi yn esgel, oedd o ddim wedi gorffan fel pensaer, ond oedd o ar orffan a ddoth o i byw i esgel. Oedd o ddim ddeallus iawn. Ac o'n i wrth y modd yn siarad efo gan lluniau oedd o'n gallu neud, oedd o'n eblaw hynny, oedd o'n tynnu lluniau, oedd o'n peintio, oedd o'n neud rhywbeth a felly. A so ni ddechrau siarad yn dau beth swn i'n licio i wneud allan o'r dre. A mi ddeallodd o, be o'n i eisiau dwi'n meddwl. O'n i'n dweud, dwi eisiau lot o gybyrdda am bod fi wedi bod yn byw mewn lle bach. A ddim cybyrdau, gadw dillad a gadw llestri. A mi ddeallodd o, dwi'n meddwl, rhaid dda. Fel gallu di weld, mae'n digon o le yma. Wel, mae'n unigryw iawn fi'n credu, a mae'n cynrychioli y cyfnod hynny. Oedd na rhywbeth, oedd na rhyw ysbrydoliaeth o'ch chi wedi gael wrth pethau chi wedi gweld? Gwas mae'n ymweld yn eitha California style, y di. Oedd yna'n bwrpasol? O'n i'n prynu rhyw magazines, ia, o Hynol Ddaleithiau dwi'n meddwl. Oedd yno, dwi'n cofio nawr beth yno. Ond gan bod ni wrthi mynd i wneud y tŷ, o'n i'n prynu reina ers rhyw flwyddyn. A gweld sut oedd y tŷ ffermydd a ddim tŷ yn canol y dre, rhyw di tu allan a gardd mawr a coed a o'n i'n pigo rhyw ddarn bach o fan hyn a pigo rhyw ddarn bach o fan arall i ddangos i'r boi yma be o'n i awydd wneud. A felly, mi gymerodd o amser, ond dwi'n meddwl bod o di ddeall di reid dda be o'n i isio. Fi'n dwlu'r y tŷ and I love this house. And I wish it was mine.